Meraba, dostlar! Selâm aleyküm, arqadaşlar! Bugün bazar künü, demek efirde kene Mamateke yayınımız. Efirde sizlernen men, Aliye, ve dostum Arzı bulunacaqlar. Dostlar, bugün biz seyaat etip, meraqlı mevzular açıqlaycaqmız. Ebet, Mamateke mühbirleri öz işlerini taşlamaylar ve kezintilerini devam eteler. Seyircilerimiz endi bile, biz seyaat etmege pek sevemiz. E, bu yahşı iş. Seyaatlarımızda bizler Vatanımıznıñ bütün güzelliklerini köremiz. Ve çoq şey ögrenemiz. Bunı bizim Kelecek rubrikamız isbat ete. Bala terbiyesi mevzusı er vaqıt ayrıca yerde turmaqta. Bu aqta çoqtan-çoq işler alıp barıla ve subet etile. Biz ise balalardan soradıq, olarnı nasıl terbiyelemege kerek eken? Olar kerekler diñlemege büyüklerni ve da yahşı özüni alıp barmağa. Da kerek olarğa yahşı ögrenmege, ana-babalarını diñlemege ve ağa-tatalarını diñlemege. Olarnı, olarğa kerek bermege kitap, olar oqusınlar. Soñ bermege defterni, olar anda yazsınlar. Biraz sögmege kerek, köşege Qoymağa, urmağa kerekmey. Olarğa aytmağa, ne kerek yapmağa. Olarğa aqıl ve yahşı yaşayış bermek kerek. Nu, ve onıñ artından baqmaq. Bala össün dep, oña çoqça aş ve aqıl kerek. Mektepte ögrenmek, bağçada ögrenmek. Çoqça ögrense, çoqça olacaq küç onı büyük insanğa ögretmek. Menim anam-babam yahşı menim terbiyeley. Olarnı kerekmi, nu, nakazovat, urmağa kerekmi. Köşege tura, meni böyle yapalar, tayoqnen uralar kerek. Olsa. Mektepte ayttım, çto men anda oturacam ve poka men seni alamaycam, böyle mende nakazaniye oldı. Ses kelimi, bu rubrikamızda cevaplar bergen arqadaşlarımızdan pek çoq meraqlı fikirler eşitmege mümkün. Birazdan bizim mektep talebelerimiz pek keniş fikir ete. Dostlar, biz sizge seyaat dep ayttıq, amma ne manada seyaat etecegimizni bildirmedik. Bugünki mevzumız Qırımnıñ tarihınen bağlı. Daa doğrusı, onıñ qadimiy şeerlerinen. Amma tarihnıñ meraqsız bir şey demen, dostlar. Çünki Vatanımıznıñ tarihını bizler bilmek kerekmiz. Arzı, ya sen qadimiy şeerleri aqqında ne bilesiñ? Men Qırımnıñ qadimiy topraq olğanını bilem, onıñ içün mında bir sıra eski meskenler yerleşe edi. Doğru, Arzı, tarihçiler yarımadamızda qadimiy şeerler çoq olğanını aytalar. Aliye, ya bu şeerlerde kimler yaşağanını bilesiñmi? Bizim ecdatlarımız, ebet. Doğru, amma bu qadimiy şeerlerniñ episi yoq olıp ketken. Eger biz, meselâ, 2000 yıl evelsi olğan meskenlerni alsaq, olar, elbette, yoq olğan. Amma, meselâ, 500 yıllıq şeerler saqlanıp qalğan ve atta kenişlengen. Doğru, Arzı, amma şimdi men laftan levhamızğa keçmege teklif etem. Bugünki künde Qırım degenimizde aqlımızğa deral deñiz yalısı ve belli raatlıq yerleri kele. Amma Qırım, qadimiy köy ve şeerleri olğan yarımadadır. Çoqusı alimler Qırımnıñ topraqlarındaki meskenler aqqında da tavr ve skifler olğan zamanından belli, deyler. Ve şimdiki zemaneviy şeerlerimizniñ bir çoqu böyle qadimiy meskenler yerinde peyda olğandır. Qadimiy vaqıtlarda yarımadamıznıñ merkeziy qısımını skif qabileleriniñ paytahtı qaplap alğan eken. Şimdi bu adise ve yerler Neapol-Skifskiy kibi belli. Qırımnıñ eñ şarqiy ve qadimiy şeeri dep Keriç tanılğan. Bu şeerniñ 26 asırlıq tarihı bar eken. Bir vaqıtları bu yerlerde Bospor qırallığınıñ merkezi olğan, bugünki künde ise onıñ şeer qalımtıları şu qadimiy zamannıñ eñ büyük abidesidir. Yarımadamıznıñ ğarbiy yalısı boyu serilgen Kezlev şeeri ise antik vaqıtlarnıñ eñ zengin meskeni olğan. Lâkin vaqıt keçkeninen qadimiy şeer yıqılıp başlağan ve bir qaç asırdan soñra bu yerde qadimiy Kezlev köterilgen. Bugünki künde onıñ unikal Cuma camisi ve tekiyeler dervişi şu qadimiy zamanlarnı añdırıp tura. Yalı boyunıñ merkezi sayılğan Yalta da öz qadimiyliginde kimseden qalışmay. Bu şeer de asır-asırdan öz saiplerini deñiştire, büyük deñiz çeti şeerden kiçik balıqçılar köyüne çevirile, soñ ise tariha aylana ve o raatlıq merkezine çevirile. Söz kelimi, balıqçılar meskeni sayılğan Balıqlava şeeri de öz qadimiyliginen ayırılıp tura. Tarihçiler bu yerni antik şeerlerinden bile qadimiy deyler, çünki onı bizim ecdatlarımız sayılğan tavrlar qurğan. Bu yerge seyaat etken musafirler qadimiy Balıqlavanıñ qale ve divar qalımtıların köre bileler. Olar şeerniñ bütün yerinden körüne ve bazı yerlerinde onı sanki qaplap alğan kibi kele. Elbette, añlatqan mevzumıznı renkli levhada baqsaq, daa meraqlı olur. İşte, bizim mühbirlerimiz buña çalışa. Bilesizmi, dostlar, biz bu mevzuğa azırlanğanda daa bir meraqlı şey oqudıq. Biz qadimiy meskenler aqqında çoq aytamız. Amma baştalarda bu meskenler qayalarda yerleşken eken. Ebet, insanlar şu qayalardaki qobalarda yaşağanlar. Ve özlerine anda soqaqlar, qobalarda odalar, kiriş qapuları, umumen er şey yasağanlar. Demek, olar da pek işkir olğanlar. Ve o zamanları bizim ecdatlarımızda şimdiki tehnik aletler olmağan, er şey öz ellerinen yapqanlar. Bizim nevbetteki rubrikamızda çalışqan mühbirlerimizde ise icat etmek içün episi aletler bar. Keliñiz seyir eteyik. Selâm aleyküm, balalar! Efirde Çeber elçikler rubrikası ve er vaqıt olğanı kibi bugün de biz sizlernen güzel şeyler yapacamız. Menim adım Lilâ ve biz başlaymız! Balalar, baar mevsimi yavaş-yavaş soñuna kele, endi yazğa da azırlanamız. Etrafımız çeçeklene ve biz de bu çeçeklerni daa çoqça köz etmege isteymiz. Mına bugün de biz sizlernen özelerimiznen kâğıttan güzel çeçeklerni yasamağa ögrenecemiz. Böyle çeçeklerni yasamaq içün bizge tek kâğıt ve tutqal kerek olacaq, balalar. Keliñiz, endi işimizni başlayıq. Birinciden biz mına böyle kâğıtçıqlar alamız ve olarnı endi doğru etip qatlamağa kerek. Birinciden biz onı eki qatqa, Soñra ise daa bir kere eki qatqa qatlaymız. Balalar, bizde mına böyle şekilçik peyda oldı. Endi biz onı dört taraftan köşelerini qatlaymız. Endi, balalar, biz qatlanğan yerlerini biri-birine qoşamız ve kâğıtçıqnı aylandırıp, endi qalğan soñunı başqa tarafqa qatlaymız. Ve soñki areketlerimiz, balalar, biz kâğıtçıqnı mına böyle açamız ve bir tarafını içerige qatlaymız. Ve böyle şekilçiklerni bizge bir qaç dane yapmağa kerek. Bizde, balalar, mına böyle yapraçıqlar oldı. Biz olarnı bir qaç dane yaptıq ve endi biri-birine qoşmağa başlaymız. Onıñ içün bizge tutqal kerek olacaq. Onıñ, bizde olğan çeçekniñ bir tarafını yaqamız. Ve mına böyle biri-birine qoşamız. Çeçekni toplağan soñ, balalar, daa bir kâğıt parçaçığınen biz ortada olğan teşiçikni qapatamız. Endi ise, balalar, biz çeçekniñ yapraqlarına keçemiz. Onıñ içün biz yeşil tüste kâğıtnı qatlaycamız. Bunıñ içün bizge kvadrat kerek olacaq. Kvadratnıñ tarafaları 12 santimetr. Biz onı mına böyle şekilde üç parçağa bölemiz. Endi ise bir tarafını mına bu birinci sızıqnen qoşıp, artqa bir kere qatlaymız. Endi, balalar, biz kâğıtnı açamız, eki qatqa qatlaymız ve kene de köşelerini qatlaymız. Endi ise, balalar, qalğan tarafını biz kene de artqa qatlaymız. Ve evelki yapqanımız kibi, biz kene de kâğıtnı açamız, bir tarafını içerige qatlaymız ve böyle şekilçikler de bizge bir qaç tane kerek olacaq. Yapraqlarımız da azır, balalar, endi ise çiçekniñ yapraqlarınen qoşıp, biri-birine yapıştıramız. Bizim çeçegimiz azır, balalar, onen biz çeşit qutuçıqlarnı bezetip ya da etrafımıznı çeçeklendire bilemiz. Kördiñizmi, balalar, öz elleriñiznen nasıl güzel ve meraqlı şeyler yapa bilesiñiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Çeber elçikler rubrikasından ayrılmañız, körüşkence! Arzı, hatırlaysıñmı, biz yuqarıda 500 yıl olğan şeerler aqqında ayttıq. Hatırlayım, ebet. Ya sen böyle şeerlerni bilesiñmi? Men nazarda Bağçasaraynı tutqan edim. E, Bağçasaray ondan da qadimiy şeer, deyler. Ebet, men de bu fikirdem, amma resmiy olaraq onı 500 qaç yıllıqtır deyler. Razım senen, öyle. Qırımnıñ çoqusı saqlanıp qalğan şeerleri biñ yıllıq tarihleri bar. Meselâ, alimler Eski Qırım şeerini 2000 yıllıqtır dep aytalar. Men bilesiñmi daa nege şaştım, Arzı? Nege? Qırımda büyük yol yasala da, ana şu yolnı qazğanda qadimiy meskenler çıqqanına. Bu adise Qırımda topraq tübünde daa çoq sırlar saqlanğanını añlata. Ebet, demek bizim tarihımıznı daa tolusınen ögrenilmedi. Onı daa tafsilâtlıca baqmaq kerek. Qayda kürek urma, andan bir yañılıq çıqar. Doğru laf, yarımadamız sırlı sandıçıq kibi. Onıñ kölemi balaban degil, amma içi incilernen tolu. Güzel bir qıyaslama yaptıñ, Aliye, dülber sözler oldı. Amma men bilesem, daa güzel sözler bizim mühbirlerimiz aytar. Kel olarğa söz bereyik. Balalar Mamateke programmasınıñ kezintileri devam ete. Bugün biz qadimiy meskenler aqqında laf yürsetemiz ve tamam şimdi böyle yerlerden birisini ziyaret etemiz. Sizlerni de davet etemiz! Balalar! Balalar, biz şimdi Baqla adlı qadimiy şeerinde bulunamız. Tarihçilerniñ sözlerine köre, bu yer eñ şimaliy qoba şeeri eken, soñra ise çöller başlay. Baqla, qayalar üstünde yerleşken mesken olğan. Amma bazı alimler aytqanlarına köre, Baqlanıñ büyükligi tek qaya üstünde degil de, bütün aşağıdaki vadiyge de tarqalğan. Baqlanıñ qoba ve mağaraları daa uzaqtan körünip başlay. Olar tışqı körünişinen kerçekten de quru baqlağa oşay. Belki de onıñ içün bu qadimiy yerge böyle ad bergendirler. Qaya taşları üstünde ise bir çoq oymalar körüne. Birden olarnıñ ne olğanını bilmege zor, amma yaqınca barılsa, bu boğday saqlamaq içün tabiiy savutlar olğanını körmege mümkün. Bu şeylerniñ episi mesken çevresinde evel-ezelden aşlıq östürilgenini bildire. Belki de östürilmekten başqa bereketniñ bir qısımı çöl taraftan ketirilgendir ve bu balaban mağaralarda saqlı tura edi. Çünki aytqanımız kibi Baqlanıñ artından Qırımnıñ çöller qısımı başlay. Eñ meraqlısı şunda ki, bu yüksek qayanıñ üstünde suv çoqraqları olğan, ondan da başqa bir çoq taşlarnıñ üstünde oyuqlar bar, olarda yerli sakinler yağmur suvlarını toplağanlar. Bu yerdeki tabiatnıñ güzelligi de kelgen seyaatçını pervasız qaldırmay. Etraftaki dağlar yüksek ve yeşil, amma bütünley ormannen qaplı degil. Qayanıñ üstüne çıqqan soñ ormanlı dağlar uzaqta körüne, lâkin Baqla özü çöl ve dağlıq sıñırında turğan bir köşeçikni añdıra. Bugünki künde zemaneviy seyaatçı Baqla vadisinde kezgende mında bir vaqıtları balabandan-balaban mesken olğanını aqlına bile ketirmez, çünki o vaqıttaki qoba şeerinden iz bile qalmağan. Qadimiy ayatnıñ hususiyetlerini ise tek bizge oşağan aveskârlar ya da tarihçiler tapa bile. Bu yerde olğan tabiat manzaraları iç kimseni pervasız qaldırmaz. Onıñ içün, dostlar, keliñiz böyle kezintilerimizni devam eteyik ve Qırımımıznıñ sırlı köşeçiklerini qıdırayıq. Şu sırlıq sandıçıq sözü endi menim aqlımdan çıqmaycaq Aliye. E, Vatanımız aqqında başqa türlü daa nasıl aytacaqmız? Dostlar, bilesizmi, ecdatlarımız qayalardan çıqqan soñ qaleler qurıp başladılar. Bugünge qadar bu meskenlerniñ adları şay da qalğan, qaya şeerleri ya da qoba şeerleri. Olarnı çoqusı yalı boyunda ya da yolaqta rast ketirmege mümkün. Elbet, çünki çöllük tarafta dağlar yoq. Aceba, qadimiy meskenler olğan ekenmi? Ebet, anda yaşağan halqlarğa daa ağırca olur. Böyle tegiz yerde mudafaa işi qıyın. Tek quleler qurıp saqlanmağa mümkün edi. İşte yerli sakinler aynı böyle yapqanlar. Amma ne yazıq, çöl taraflarında böyle qadimiy meskenlerniñ qalıntıları daa belli degil. Men bilesem, olar da bar, lâkin şu dağlardaki kibi tiki turmaylar. Olarnı qazıp çıqarmaq kerek. Doğru, ya da yazılı tarihleri oqumaq kerek. Çünki bu mevzu üstünde çoq alim çalışa. Eger de seyircilerimizni bugünki mevzumız meraqlandırsa, belki olar da tarihçı alimler olurlar. Meraqlı olur edi. Eger de bir seyircide böyle meraq doğursa, bu balaban iş. Men bilesem, biz bu işte muvafaqiyet qazanırmız. Bizim mühbirlerimiz de öyle tüşüne, onıñ içün nevbetteki rubrikamıznı azırladılar. Qırım yarımadamız çoqtan-çoq qoba şeerlerinen meşur, amma olarnıñ içinde eñ meşurı Çufut Qaledir. Çufut Qale qoba şeeri Bağçasaray civarlarında yerleşe. Onıñ umumiy yüksekligi 600 metrni teşkil ete. Qalege kelgen dört yoldan üçi tım-tıq qaya. Çufut Qaleniñ bir çoq adı bar edi. Tarihçilerniñ bildirgenine köre, qadimiy zamanlarda bu yerge Fula degenler, soñ 40 Yer ya da 40 Or, bazıda oña Çift Qale de degenler. Amma bugünki künde er kesge Çufut Qale serlevası belli. Çufut Qale em alimlerge, em yarımadamızğa kelgen musafirler içün pek meraqlı bir yer. Onı Qırımnıñ tarihı boyunca taşlı kitap dep aytalar. Qoba şeeriniñ cenübiy tarafında qadimiy qabilelerniñ yaşağan izleri körüne. Bu izler aynı qobalar olğanından belli, olarnıñ sayısı 150-den ziyade. Bu qobalarğa uzaqtan baqılsa, olar balqurt solaqlarını añdıra. Qaleniñ şarqiy tarafında orta asırda qurulğan binalar ve olarnıñ qalımtıları körüne. Bu esasnen yerli karaim halqınıñ evleri. Bir vaqıtları 40 yerde musulman halqı yaşağanı içün mında cami qalımtılarını da körmege mümkün. Caminiñ binası pek yıqılıq, amma onıñ bir divar qalımtısında mihrabnıñ parçalarını da körmege mümkün. Lâkin Çufut Qaleniñ eñ belli abidelerinden biri Toqtamış hannıñ qızı Canike hanımnıñ defn etilgen türbesi sayıla. Bu türbe yerli qurucılıqlardan yükselip tura ve bugünki künde bir çoq efsanelerge yol aça. Çoqusı vaqıt Çufut Qaleniñ qobalarına baqıp, bu yerde adamlar yaşağanına inanmaq bile ağır ola. Qırımnıñ bütün bu abideleri er yerge belli. Manğup Qale deysiñmi, Çufut Qaleni añlasıñmı, adamlar barmasa da, eşitken ediler. Uzaq memleketlerden kelgen turistler Hersonesni bileler. Ebet, yalı boyundaki qadimiy şeerler daa meşur. Asılında bizim yarımadamız er bir şaraitte pek çoq musafir qabul ete. Ebet, bizler turistik merkez kibi meşurmız ve deñizden, küneşten raatlanğan soñ, insanlar meraqlı yerlerni qıdırıp başlaylar. Ve öz bilgilerini inkişaf eteler. Bilgilerimizni inkişaf etmege bizge de vaqıt keldi. Keliñiz, nevbetteki rubrikamıznı seyir eteyik. Selâmü aleyküm, güzel, gül bağçasına oşağan balaçıqlarımız! Biz ise Peyğamber Efendimizniñ hadislerinen tanışmağa devam etemiz ve bugünki hadisimiz böyledir, Allaha ve ahiret kününge inanğan bir insan soy-soplarınen alâqasını kesmesin, dep ayta sevgili Peyğamberimiz. Soy-soplarnen alâqanı kesmemek ne manağa kele? Soylarnen ne qadar yaqın olmaq kerek? Keçken programmamızda aytqanımız kibi, biz bayram künleri daa çoq olarnı ziyaret etmege, hatırlarını almağa tırışamız. Lâkin adiy künlerde de olarnı unutmayıp, telefon açmağa, olardan hatırlarını almağa da tırışmamız kerek. Çünki müslüman daima öz soylarını tüşüngen, olarğa yardım etmege tırışqan insandır demek. Keliñiz, olarğa, tizemizge, alamızğa, büyüklerimizge, bitalarımızğa uzaq olsalar ya da yaqın olsalar, ya ziyaret etip barayıq, ya da olarğa telefon açayıq. Çünki şimdi er yerge ulaşmaq pek qolay, alasıñ, bir knopkağa basasıñ, ana endi bitanı da köresiñ. Keliñiz, öyle yapayıq, olardan, olarnıñ aqqını közetmege tırışayıq. Çünki Peyğamber Efendimiz bu hadiste bizge pek çoq şeyni ögrete. Kim aqrabalarnen, yani soylarnen laflarını kesse ya da olarnen laf etmese, olarğa barıp kelmese, o kerçek musulman sayılmay. Yani bu qadar büyük bir şeydir. Aslında biz ne qadar çoq ailemiz küçlü olsa, soylarımız, alalarımız, bitalarımız, hala, tizelerimiz beraber olsaq, mabet olsaq, elbette ailemiz da, halqımız da, milletimiz de o qadar küçlü olacaq. Bunıñ içün nasıl aytıla, aile, Bu milletniñ bir çekirdegidir, bir parçasıdır. Eger aile bahtlı olsa, bütün millet de bahtlı olur. Onıñ içün keliñiz biz soylarımıznı unutmayıq, olarğa da bayramlıq bahşışlar alıp barayıq, iç olmasa olarğa bir telefon açayıq, olarğa yardım kerek olsa meraqlanıp yardımlarını unutmayıq. Çünki Peyğamber Efendimiz kerçekten de öyle yapa edi. Daima onı közetken, onıñ aqrabası, oña yaqınlığı olğan insanlarnı böyle diqqatsız qaldırmay edi. Atta bir keresinde Peyğamber Efendimizin sut anası, Halime adındaki sut anası oña musafirlikke kele. Peyğamber Efendimiz iş-küç içinde pek çoq vaqtı olmağanına baqmayıp, Peyğamber Efendimiz kene de onıñ üst urbasını çıqara, onıñ tübüne qoya, yaya ve ayta ki, Anaçığım, otur, raatlan. Oña aman süt ketire, hurmanen onıñ canını sıylay. Böylece oña ürmet köstere. Yani, tüşüñiz, evel-evel sizni baqqan bir apayğa, yani sizge terbiyecilik yapqan bir apayğa o qadar ürmet kösterilirmi? Aynı işte Peyğamber Efendimiz bu hadisten dolayı bizge böyle bir güzel örnekler sergilemekte. Onıñ içün biz eger Peyğamberimizge oşamağa tırışsaq, keliñiz biz de soylarımıznı seveyik, olar bizden uzaq olsa bile, olarnen bağımıznı qoparmayıq ve daima güzel, yahşı, terbiyeli balalar olmağa tırışayıq. Ocalarımızğa bergen dersleri içün. Sağ oluñız deymiz. Söz kelimi, şu binalar sırasında bizim eski camilerimizni qoymağa mümkün. Ebet, böyle qadimiy camilerni em Eski Qırımda, em Bağçasarayda körmege mümkün. Lâkin alimler eñ qadimiy camisi Sudaqta qurulğan aytalar. Olması mümkün, amma ne yazıq, o saqlanıp qalmağan. Lâkin saqlanıp qalğan qadimiy camilerimiz de bar. Biz olarğa muqayt olmaq kerekmiz. Razım senen, Aliye, biz çoq şey saqlamaq kerekmiz ve birinci sırada bu ana tilimiz. Keliñiz oña bağışlanğan Luğatçıq rubrikamıznı seyir eteyik. Balalar, baqıñız, nasıl güzel yerlerde biz bugün bulunamız. Acayip manzara, tekrarlanmaz teessuratlar. Bugün biz qadimiy şeerler boyu kezemiz. Ve elbette, bu mevzunen bağlı bugün bir qaç yañı sözler yañğıradı. Şimdi ise olarnı tekrarlaycamız. Antik, antiçnıy. Qabile, plemâ. Qırallıq, korolevstvo. Mağara, grot, peşçera. Oyma, rezba, gravirovka. Sıñır, granitsa. Tım-tıq, oçen krutoy. Tım-tıq qaya, otvesnaya skala. Balğurt, pçela. Solaq, sotı. Yeñmek, pobejdat, odolevat. Keñleşlemek, rasşirâtsa. Qalışmamaq, ne otstavat, ne ustupat. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Olarnı yazıp aldıq, endi ezberlemege qaldı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Bugünki sözlerimiz de pek meraqlı edi. Sizler de olarnı yazıp aldıñız dep ümüt etemiz, dostlar. Mında men er vaqıttaki şiarımıznı aytmağa isteyim, Dostlar, laqırdı tilimizni zenginleştireyik! Ve meraqlı seyaatlarımıznı devam etecekmiz. Bugünki ise yayınımız soñuna yetti. Biz sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Körüşkence!